Sraith Pictiúr, a thocht déag, ag taua scoláire na bliana. Deirean na scoil bliana a bhí ann. Bhí daltaí na séú bliana ina si sa seomra ranga. Labhair an múinteoir Gaeilge leo faoi thoghcháin scoláire na bliana. Dúirt sí leo go mbeadh sé ar siúl ag deirean na míosa. Déist na daltaí le. Dír si orthu smaoineamh ar fhreithe agus ar ghúlgais scoláire na bliana. Ag deireann na míosa, chuaigh na daltaí chuig halla na scoile. Fuair siad páipéir vótála ón múinteoir Gaeilge. Scríobh siad ainm scoláire na bliana ar an páipéir. Rinne siad lína díreach. Chuir siad na páipéir vótála isteach sa bhosca. Bhí an múinteoir Gaeilge freagrach as an toghcháin. Ag deireadh an lae, thóg an múinteoir Gaeilge an bosca vótála isteach san ofig. Thug sí an bosca don phríomhide. Doscail sé an bosca. Chuir sé na páipéir vótála amach ar an mbord. Thosaig siad ag cóiribh na vótaí. Tháinig siad ar thoradh an toghcháin. An teachtain dár gceann, bhí tionáil i halla na scoile. Drastal slú mór ar an tionáil. Bhí sceitimíní ar gachtlainne. Tháinig beirt múinteoir agus an príomhide amach ar an ardán. Chua an príomhide go dtí an teastáin. Bhí ciúnas iomlán sa halla. Thóg an príomhide pías a páipéir amach as a phóca. Dúirt sé gur toghadh duine na cailíní mar scoláire na bliana. Dúirt sé gur bhuaigh sandra ní chealaí an toghcháin. Thosaigh gach duine ag buail a bosa. Sheas sandra agus rinne sí a bealach chuig an ardán. Bhron an príomhide corann scoláire na bliana ar Sandra. Bhí Iana an domhan orthu. Bhol sé Sandra as a cuid oibre ar son na scoile. Dúirt sé gur chabhraigh sí le múinteoirí agus le daltaí na scoile. Bhol sé í as a thumpar go ginearálta. Dúirt sé gur raibh an gradam tilte aici agus rinne sé comhghairdeas le. Mullan óige agus tiocfaidh sí mar a deir an seanócail.